100% tiprasani bisingo 100 kani jaga tongo o 100 kani jaga o 75% borok tom khaika borok chongo chung o 100 kani jaga chung tom khai chanai borok chong khaki 100 kani jaga o chung kaisa anaros bagan khaya kani chung phalo mano abono chung chawai mano chini kaham ka income nai chini tiprasa joto no kaham ka chawai thangmon hinai wan chuka koijona borok 75% borok wan chungna de kaisa ang bokong no sa wan chungna de 75% borok anaros bagan khana bogoi wan chuka ge borok tom khaka thom di chung bolong thangana ko bolong khu khogana ko take chung jogo anaros bagan khai manani bagoi okay engkai te busu tongko te 25% borok tongko te 25% borok ni bisingo 15% borok tong wan chuka ang anaros bagan khaya ang anaros bagan chaya ang wan chuka ki o jaga cha bagan khanani o jaga cha bagan khaya konoi tiprasani hamkare nai konlani so borok tong khaka dalom ba konoi thang pai kha borok jaga bolongo thangka cha bagan khanani bagoi khu khogna thago o hugno hogoya kono otaga cha bagan khanai aw borok tiprasani hamkrai nai kol nai tai busu tongko te 10% 90% thanga te 10% borok thanga borok kun jaga thanga borok tom khai ang andros phano kai nai ang phantok phano kai nai ang muima sing phano kai nai okay ang mos phano kai nai ang cha pati phano kai nai ang je phano kai ang cha ba kathang to khai ji payu bas ni ka ba ang je phano yang to khai ko ang kaham to nai te baki kai ni se ka ba nol hodi hinai wan so gut aborok khai but tabuk mone khai di je andros bagan khanai ro hinai wan chunai ro borok 75% borok chini tipasani baga hamkari bagai borok andros bagan khanai baga planning khayo je cha party khanai ro chini takhuk tai bukhuk chong je cha bagan khanai bagai planning khayo je 15% borok boman chugu ki ang chung cha bagan khaya ko noi chung chini tipasani hamkari nai ni je 10% tongko borok bahane sauki ang 50% hamkari nayo borok hodak khoro jemon last jemon chini gin sakang norok jotor nubai khana an phane bo kaisa video nu khana last time bo ang kaisa video banong mani jemon jonatodi suraksa mon chini tiprasa no hamkrai ingo tiprasa ST takhutai bhuk chono ST certificate cancel khane ni bagai borok tiprasa christian song no hekai otoga jemon nukjaka abo kaisa bo the same borono bujka abo kaisa bo borok o 10% rok hita hekai tabuk ani ke main point mono nung yango 75% tiprasa tongo ayang ka busuk 15% tiprasa tongo nung judi o 15% tiprasa rok je cha bagan khane hinai wan sugoi tongnai rok cha bagan khai tiprasa ham kare khane wan sug tongnai rok borok judi je anaros bagan khane ni bagoi je tiprasa tongo borno kudi hoi tongo norok anaros bagan khane bagoi norno sabudi norok ni anaros bagan khane bagoi je kotor basanai bo hambia bom dekhaya are nung judi 15% borok si Hingga nung 75% borono nung kudi kangkai nung sabun kudi kiba nung tiprasa nung kudi kena ble hingga nung tiprasa ni si hamkara nai tungu hingkai nung te tiprasa nung kudi kiba nung nini pelana nini hamjak masih nung tiprasa ni hamkara nai bagai nung cap kan kana tau hingga nung tabuk jadi te 75% tiprasa andros bagan kana thang mani jaga nung borono kudi oi tongka hajugo kau chini bororo kai chini agini nanu dabura songkai piaba buni bosoni borok ngakai tawono phayo Fatar haste ni bo chini tipra haste o phayo borotong tawono tongo kheto bo tongo somotol jaga bo tongo chini borok hapu khatai kawo borok ka somotol jaga bo tongo inga borok fatar haste borok phaite phayre tongo taka bangai thanga inga tabona de chini jaga no sichung aguli wamsu jaga dam chini baksa jaga o chini tipra haste ni tipra hasani jaga no si chung borok thani ma payo tabu inga borok wansu eke hatugo thangoi bo o samuno tangnai tawono tongoi bo samono tangnai chini borok kai hugo kawo huk khai chanani bagai buni bosoni borok kai tawono phayo tawono kheto khai chanani bagai কিন্তু hugo tongbo ekoi no samung tawono tongbo ekoi no samung কিন্তু bo samung no chung khai kai chung kahamung no abo chini nanu dabura song o agini jamana ni dadu song nanu song chuchu song borok abono bujuoi manja abono bagai chung tini buni tolawo maklayoi tongu tabuk di sini chung kaham hospital kaham school kaham college ni bagai chung planning khaya hingkai chini tiprasa area chung development ni bagai chung planning khaya hingkai sung sini bobishoto 9 generation 10 generation 11 generation jefru sini 10 bosor 20 bosor ni pore sini basa boto chini sukhai apru tomunai apru bro haikana gongoino buni tola gongoino mathangnai